Ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC ndipo madzulo ano muli ndine Mike Mlongoti ndi mzangayo Linle Mponda, koma poyamba nayi mitu yake. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi wapempha anthu okhulupirira Mulungu kuti adzipempherera dziko lino ndi utsogoleri wake. Unduna wa maphunziro a primary ndi sekondale wapempha ophunzira kuti agwiritse bwino ntchito luso la makono Artificial Intelligence AI mchingerezi pamasomphenya a Malawi 2063. Ndipo unduna wa zaumoyo wati chiwerengero cha odwala amene ali ndi HIV omwe amasiyira pa njira kumwa mankhwala chikunka chikutsika. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi wapempha anthu okhulupirira Mulungu kuti apempherere dziko lino ndi atsogoleri ake pomwe akutsogolera dziko lino. Dr. Usi anena izi pokhazikitsa ntchito yolalikira madera osiyanasiyana pa mpingo wa Zomba Central Seventh Day. Iwo apemphanso anthuwa kuti achilimike kulalikira uthenga wa chipulumutso kwa anthu ochuluka. Zambiri mulipotiri. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino pamodzi ndi mayi a kunyumba kwawo Madamu Ella Usi anafika pa mpingo wa Zomba Central Seventh Day Church pamwambo okhazikitsa ntchito yolalikira uthenga kwa anthu osiyanasiyana ya chaka chino cha 2025. DC wa boma la Zomba Mayi Rengard Chavula, mkulu wa konsolo ya mzinda wa Zomba Archangel Bikoko komanso akuluakulu osiyanasiyana a mpingo wa Seventh Day ndiwo analandira Dr. Usi pomwe amafika pamalowa. Kenaka mwambowu unayamba. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko linoyu anawerenga mawu ochokera m'Baibulo kuchoka m'buku la Mateyu 28 verse 18 mpaka 20 pamene Yesu Khristu amawuza ophunzira ake kuti apite akalalikire uthenga ku dziko lonse lapansi. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko linoyu mawu ake walangiza atsogoleri komanso anthu otsatira mpingo wa Seventh Day Adventist kuti akhale ndi machawi popitiriza ntchito yolalikira uthenga wabwino kwa anthu osiyanasiyana pa dziko lapansi. Dr. Usi anati mpingo ndofunika kuti uzipemphereranso atsogoleri a dziko lino komanso dziko lino, pomwe anati pali anthu ena amene amasangalala ngati zinthu sizikuyenda m'dziko muno. Pali zonama zimene zikuchitika m'dziko muno, kunamizira azibusa, kunamizira mayi atolika, kunamizira anthu amene akugwira ntchito. My point is eyes on the ball. Musasiye ntchito ya Mulungu chifukwa choti anthu ena akukamba zofuna zawo za inuyo. Akalankhula china chilichonse choyipa cha inu chopweteka, muzikhululuka mopwetekesa mtima. Mumazakhululuka kupwetekesa mtima? Kukhululuka kupwetekesa mtima kuti ena akamva kuti mwakhululuka azipsa mtima. Ndipo imwe analikira pa tsikuli Evangelist Ernest Kaonga anapempha mamembala a mpingowu kuti alalikire komanso agwiritse ntchito ndalama ndi zinthu zosiyanasiyana kufikira anthu ochuluka m'Malawi muno. Ntchitoyi mukayiona m'Baibulo muja mawu osiriza amene Yesu anawayankhula akupita akusazikana ndi ophunzira ake anali kuti pitani dziko lonse. So ntchito imene ja ophunzira anamwalira, ophunzira lero ndifeyo. So kunali kukumbusana ndikuonesa kuti ntchito ndi yayikulu chifukwa mwaona mpaka na mtsogoleri wa dziko Vice President anayitanidwa kuti azakhale nawo chifukwa ndi memba wathu. So anali ngati abwera kuchalichi kwawo. Ndipo mawu ake President wa Eastern Malawi Conference ya mpingo wa Seventh Day Adventist Pastor Sandy Lubani anati kukhazikitsa kwa ntchitoyi yomwe cholinga chake ndi kupeza ndalama zothandiza kudzagwiritsa ntchito polalikira kwa anthu osiyanasiyana mwezi wa Septemba chaka chino ndiyofunika. Iwo anathokozanso wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino chifukwa chofika pamwambowu. Kubwera kwa Vice President itu ndikofunikira pawiri. Poyamba a Vice President ndi chiwalo cha mpingo wa Seventh Day Adventist. Kubwera kwawo kwasonyeza kunena kuti iwowo ndi mkristu wodzipereka ndi wodzikhuthula ngati chiwalo cha mpingo.
zimenezo ndizofunikira kwambiri chifukwa ationetsera tonse kuti ngati mtsogoleri wamkulu amene mchiwalo cha mpingo kudzakhala apa nkuyikaponso chuma chake kuti ntchito ipite patsogolo ndi chitsanzo chabwino kwambiri mbali yoyamba. Mbali yachiwiri ndiko wachiwiri wa mtsogoleri wa dziko apereka chitsanzo chabwino chifukwa iwowo ali ngati kalata wowerengedwa ndi wonse. Dr. Usi apereka ndalama yokwana 2 million kwacha yothandiza pokwaniritsa zolinga zolalikira anthu osiyanasiyana pa mpingowu. Blessings Kanache, MBC, Zomba. Nduna ya zamalonda ndi mafakitale a Sosten Gwengwe yatsindika kuti boma ladzipereka poonetsetsa kuti kampani zidzipanga ntchito zamalonda momasuka zomwe ati ndizopindulira amalawi. Agwengwe anena izi pa program yatsopano yotchedwa boma likutinji pomwe nduna zinayi zinakumana nkulongosola ntchito zosiyanasiyana zachitukuko. Agwengwe analimbikitsa eni kampani kuti adzitsatira malamulo ndi kupewa kupsinja ufulu wogwira ntchito. Isaac Jali wadza ndi ripoti. Pa msonkhano woyamba wa atolankhani otchedwa boma likutinji, nduna zinayi zinafotokoza ntchito zimene maunduna awo akugwira. Nduna ya zamalonda ndi mafakitale a Sosten Gwengwe anati unduna wawo ukulimbikitsa chilungamo pa malonda ndi kuthana ndi chinyengo chomakweza mtengo wa katundu mwachisawawa. Pamenepa a Sosten Gwengwe anati boma lili ndi udindo oteteza Malawi ku mchitidwe uliwonse wa chinyengo omwe makampani ngakhalenso a business ena amachita. A Sosten Gwengwe anapemphanso bungwe la Malawi Bureau of Standards limene limaona miyezo ya zinthu zosiyanasiyana kuti likangalike kuonetsetsa kuti anthu sakudya zinthu zowonongeka. Atikamba kuti zomwe aona pa ulendo wawo oona zinthu m'mastolo zaonetsa kuti pena pake bungwe la Malawi Bureau of Standards lakhala likulephera ntchito yake. Mawu ake nduna ya zaulimi Asamu Kawale inati ntchito yofikitsa fetereza m'madera osiyanasiyana a dziko lino ikuyenda bwino, ngakhale poyambirira panali mavuto akusowa kwa ndalama zakunja forex. Iyo anapereka chitsanzo kuti panopa galimoto zokwana 148 zikuluzikulu zonyamula fetereza zapita m'madera osiyanasiyana a dziko lino kukasiya feterezayo. Akawale anati kuonjezera pa ntchito ya fetereza ndi mbewu zotsika mtengo, boma likupereka ngongole zofewa za zipangizo za ulimi kudzera ku bungwe la National Economic Empowerment Fund NEF lomwe lidayika padera 150 billion kwacha ku ntchitoyi ndi kuti alimi ambiri akupindula. Kumbali yawo Avitumbiko Mumba omwe ndi nduna yoona za ntchito anati anakangalika sabata zapitazi kuyendera makampani pofuna kuteteza maufulu anthu ogwira ntchito. Iwo anati zomwe aona malo osiyanasiyana a ntchito ndi umboni oti makampani ena amapondereza ufulu wa anthu ogwira ntchito, monga kuwapatsa malipiro ochepa, kuwagwiritsa ntchito maola ochuluka, kusawapatsa zovala zodzitetezera pa ntchito mwazina chabe. Iwo anenetsa kuti unduna wawo uthana ndi kampani iliyonse yonyalanyaza malamulo a boma. Avera Kantukule omwe ndi nduna yoona zokopa alendo ati dziko la Malawi likuchita bwino kamba kuti alendo ambiri oposa 900,000 akhala akufika kuno ku Malawi kudzacheza nkudzaona malo osiyanasiyana ochititsa chidwi, potero kumabweretsa ndalama zakunja. Iwo anati pali mapulani kuti boma liyambitse maulendo apandege kupita ku Karonga kuti okaona nyama ndi zinthu zina kumalo monga kunyika aziyenda mosavuta. Boma likutinji ndi programu yapadera yomwe idzifotokozera anthu momwe ntchito zosiyanasiyana za boma zikuyendera, ndipo programu yoyambayi anayiyendetsa ndi Moses Kunkuyu, nduna ya zofalitsa nkhani, ndipo akuti zonse zayenda bwino. Cholinga cha boma kudzera ku nduna zofalitsa nkhani kumene timapatsidwa ntchito yoti tikhala tikufalitsa nkhani za dziko lino, kudziwitsa anthu penanso kusangalatsa anthu kapenanso kuphunzitsa anthu. Timazichita zimenezi kudzera mu ma press conference amene takhala tikumachita nthawi zina, mwina nduna kuyitanitsa atolankhani, koma zimasiyanako kuti anthu amene akuonera ku nyumba mwina amakuonera madzulo kapena amaonera nthawi ina samakhalanso ndi mpata wokuti akomana akawafunsa zakuti. So tifuna kupereka mpata wokuti anthu ku nyumba akhuza kunena zokuti timafuna anduna akuti timafuna wamkulu wa bungwe lakuti abwere akumanizidwe ndi Amalawi amufunsenso mafunso, ndenayenso ndiona timpatse mpata ofotokozera Amalawi. Tili mu nthawi imene anthu amafalitsa mauthenga abodza, koma tili ndi kuthekera kuwapatsa Amalawi uthenga olondola. Ndiye kuti tiwapatse mpata umenewo ifeyo ngati Ministry of Information ni ntchito imene Amalawi anatilemba ntchito tidzigwira ntchito imeneyo. Isaac Jali, MBC, Lilongwe.
nduna yoona maphunziro a sukulu za puraimali ndi sekondari a Madalitso Kambauwa Wirima yapempha ophunzira mdziko muno kuti agwiritse bwino ntchito luso la makono lopezera uthenga artificial intelligence AI mchingerezi, zomwe ati zili ndi kuthekera kothandiza kukwaniritsa mwansanga masomphenya a dziko lino a Malawi 2063. Awirima anena izi ku sekondari ya Katoto mu mzinda wa Mzuzu pamwambo okondwerera tsiku la maphunziro pa dziko lonse. Tindi ripoti la Rudoviko Nyirenda. Okumbukira maphunziro pa dziko lonse wa chaka chino unayamba ndi kuyendera malo omwe amaonetsako zipangizo za makono za luso lopezera uthenga mosavuta artificial intelligence AI pa Chingerezi. Nduna ziwiri za maphunziro a Madalitso Kambauwa Wirima komanso a Jess Kabwira limodzi ndi akuluakulu ena maphunziro anayendera malowa komwe anaona momwe ntchitoyi ikuyendera mdziko muno. Poyankhula mwambowu nduna yoona maphunziro a primary ndi secondary a Madalitso Kambauwa Wirima anati njira ya maphunziro ya AI indi kuthekera kothandizira kukwaniritsa mwansanga masomphenya a dziko lino a Malawi 2063. Funa ndineneso kuti project ya BFIT imene tikugwiritsa ntchito imene anena icho kuti ndi AI kale anatha kugwiritsa ntchito ndi project yoyamba Malawi muno kubwera kudzathandizira kuti ithandizirenso kuphunzira kuja timanena kuti e-learning, kuphunzira kwa njira za AI, kuphunzira kogwiritsa ntchito matablet zonsezi kuchitika pansi pa ulamuliro wa president athu amene akufuna kuti maphunziro apite pamwamba komanso amene akudzionera kuti masomphenya a Malawi 2063 sitingawafikire ngati maphunziro sakhala amphamvu. Mawu awo nduna yoona za maphunziro a sukulu za ukachenjede a Jesse Kabwira omwe anavala uniformu ya sukulu ya primary ya Khombedza kusalima anati zomwe zikuchitikazi zikugwirizana ndi masomphenya omwe mtsogoleri wa dziko lino a Dr. Lazarus Chakwera ali nawo otukula dziko lino kudzera mu luso la makono. Akabwira kenako anati unduna wawo uonetsetsa kuti nyumba ya malamulo ikhale ndi malamulo pa nkhani zokhuza AI ndi cholinga choti asasokoneze chikhalidwe cha Malawi. Mene yabwera AI tikufunikira tikhale ndi malamulo oti idziyenda mwa njira imene tikufuna ifeyo monga Malawi. Sitikufunanso zinthu zoti izi zinachoka kwa azungu kubwera pano kupeza kuti zatitayitsa Malawi 2063 tambopanga za anthu ena. Nkona pano pamene ndakhala pano tikupititsa bill ku cabinet poti uja tupititsa policy imene opita cabinet kena kuedza pangidwe launch. A president akhala kupanga launch imeneyi mu May and imeneyi idzichulidwa kuti National Science and Technology and Innovation Policy. Tsiku lokumbukira maphunziro pa dziko lonse ndi pa 24 January ndipo linayamba ndi bungwe la United Nations General Assembly unga mchaka cha 2018 pofuna kukweza maphunziro, kukhala ndi maphunziro apamwamba ndi zina. Mutu wa chaka chino wa tsikuli unaonika za luso la makono lopezera uthenga AI pa Chingerezi. Rudoviko Nyirenda, MBC Mzuzu. Nkhanizi zikuchokera kuno ku MBC. Bwanji tikumbutsani mitu yake. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi wapempha anthu okhulupirira Mulungu kuti adzipempherera dziko lino ndi utsogoleri wake. Unduna wa maphunziro a primary ndi sekondari wapempha ophunzira kuti agwiritse bwino ntchito luso la makono artificial intelligence AI mchingerezi pa masomphenya a Malawi 2063. Ndipo unduna wa zaumoyo wati chiwerengero cha odwala amene ali ndi HIV omwe amasiyira pa njira kumwa mankhwala chikunka chikutsika. Wow, your roof timber trusses look amazing. What's your secret? I only use the best anti-termite products on my timber. I trust Sheldrite Anti-Termite to keep them looking pristine. Sheldrite has a special formula that provides deep nourishment to the wood, protecting it from termites and other wood-boring insects. And the best part? It lasts longer than other brands. And it is also available in a colorless variant. See this? With Sheldrite, the liquid penetrates deep into the wood. But with this other brand, it barely covers the surface.
Don't settle for cheap products. Choose Sheldrite. It's the premium choice. Sheldrite, the very best. Dolo sapetira kupanga dola kulibe chuzi kungosiza pang'ono maluzi etu chuzi Sanweka Training Center kuyambira pa 4 March 2025 maphunziro aluso la ntchito zamanja za teknoloji msabata zisanu 5 weeks drill. Fees imayambira 95,000 kwacha malingana ndi gawo lomwe mwasankha ndiye kuli 4 months training. Fizi imayambira 360,000 Malawi kwacha. Kumbukirani timakupatsani izi mwaulere. Come and register now. Sanweka Training Center. Tukutoka pang'ono dola lololo. takulandiraninso kunkhani zathu. Nduna ya zamaphunziro au kachenjede a Jesse Kabwira yatsimikizira anthu kuti ntchito yomanga malo owerengera mabuku pa sukulu ya ukachenjede ya Mzuzu itha pofika mwezi wa August chaka chino. Ndunayi yayankhula izi itayendera ntchito zimene zikuchitika pa sukulupo pofuna kupititsa patsogolo maphunziro pa malopo. Zambiri mulipotiri. Ndunayo yati yakhutira ndi ndondomeko zomwe sukulu ya ukachenjede ya Mzuzu ili nazo ponena kuti zikugwirizana ndi fundo zachitukuko zimene President Chakwera ali nazo pofuna kutukula maphunziro mdziko muno. Iwo anatchula zinthu monga mahostela atsopano okhala ndi mabedi oposa 800 omwe akhala akumangidwa pa sukulupo, malo ophunzirapo atsopano kuchoma ndi kudunduzu ndi ntchito yomanga malo owerengera mabuku yomwe ili mkati pakadali pano. Ifeyo pano chandisangalatsa kwambiri zimene ndapeza ku Mubasi ndi zimene ndapeza kuno zaonetsa kuti boma sili kukhala la tsankho popereka maphunziro. Nkhani imene ndikukamba pano yoti kaya kuli building ya library ayikoti akuti kuli nkhani ya ukachenjede wakafukufuku ndi yomweyo imene ndayipeza ku Mubasi. Izi zaonetsa kuti Achakwera akagwira ndalama za mataxes sanena kuti akumpoto tapangira ichi. Nkhani imene kudandaulidwa ndi ana skulu kuti tufuna mtakwezako malonzi. Ndunayi yatinso ionetsetsa kuti pamene akupita ku nyumba ya malamulo posachedwa apa akakambirane lamulo latsopano lothandizira kutukula maphunziro a sukulu za ukachenjede mdziko muno. Biri iyi ndinene pano ndithokoze kwambiri kuti Mzuni yaoneka kuti ikumvetsa kuti ndiyofunikira. Chinanso chimene chili chabwino kwambiri mu higher education bill ndichoti tidziyamba tsopano kuperekanso maloni kwa anthu a diploma. Wachiwiri kwa chancellor wa sukulu ya ukachenjede ya Mzuzu Profesa Wosingini wayamikira nduna yatsopanoyi ati chifukwa cha chidwi chake pofuna kutukula maphunziro a ukachenjede mdziko muno. Ife lero kwabwera nduna tasangala kwambiri chifukwa kukhala ngati nduna yoyamba ya higher education komanso mene tiyendera tifosangala kwambiri chifukwa panopa tikuziwa ndi chikhulupiriro kuti nkhani zathu zambiri ma issues zathu ambiri okhuza ndi higher education institutions akhala addressed moyenerera ndiponso mwansanga chifukwa ndi ministry yoti ili directly responsible. Skulu ya Nzuni ili ndi masomphenya oti pofika mu chaka cha 2030 chiwerengero cha ophunzira pa skulupo chikwere kuposa pa 8,649 kufika pa 19,000. Bungwe lotolera misonkho la Malawi Revenue Authority MRA lakhazikitsa mwalamulo kachitidwe kogwiritsa ntchito njira zamakono za makina a internet podziwa zambiri za katundu wolowa mdziko muno e-tariff. Izi ati zikusonyeza kuti dziko lino likufuna kupititsa patsogolo kachitidwe ka zinthu za custom. Kutsegulirako komwe kwachitika pa tsiku lokumbukira ntchito za misonkho la International Customs Day, cholinga chake mwazina ndi kukhwimitsa chitetezo cha malonda m'Malawi. Tindi ripoti la Mese Zamawa. Bungwe lotolera misonkho la Malawi Revenue Authority MRA linakondwerera tsiku lokumbukira nkhani za misonkho pa dziko lonse pomwenso anakhazikitsa njira ya makono yokhudza misonkho yotchedwa e-tariff.
dongosolo la e-tariff ndi loyang'anira misonkho pa makina a intaneti lomwe alipanga kuti lizithandiza kuwerengera ndi kulipira misonkho ya katundu olowa mdziko muno. Polankhula atakhazikitsa njira ya makonoyi, a John Kamanga omwe ndi membala wa bodi ya MRA ndipo anali mlendo olemekezeka pa mwambowu anati kukhazikitsa kwa e-tariff ndi umboni wa kudzipereka kwa bungweli pakusintha kuyamba njira za makono. Ndi siku la mtengo wapatali pamene tili kukumbukira makamaka kuzipereka kwa amalawi wanzathu amene akugwira ntchito ku customs makamaka potolera msonkho umene umathandizira kutukula dziko la Malawi. Kuziwa kuti at least tikatolera msonkho ndi umene umathandizira kuti tigule mankhwala mzipatala, ndi umene umathandizira kuti tilipire masalaries a aphunzitsi, ndi umene umathandizira kuti timange misewu imene tili nayo Malawi ino, ndi imene imathandiziranso kupereka masalaries kwa ma securities athu. Ichi ndi siku limene timakumbukira at least anzathu mene amaziperekera pakagwiritsidwa kawo ka ntchito kuti athandizire kupanga at least collect revenue imene tili kugwirisira ntchito kuboma kutumikira magawo onse amene ndatchulawa. Njira ya e-tariff ikuyembekezeka kupereka mwayi wopeza ndi kudziwa mitengo yolondola, kuwongolera kagawidwe ka zinthu komanso kuunika katundu ndi kuchepetsa kuchedwa. Ndizofunikira kwambiri chifukwa system imene tapanga launch lerolo ndimene ikupereka mwayi kwa amalawi kapena ndinganena kuti ma importers as well as ma exporters kuti at least aziwe katundu amene ali kupanga import kapena katundu amene ali kutumiza kunja, ndi plusiso aziwenso kuti rate o msonkho umene apereke ndi mtundu wanji ndipo ndi wandrama zingati. Mwayi ichi chikuthandizira kuti at least malo mwakale muja tinali ndi buku limene tinkati actually the customs print book limene linali lalikulu kwambiri, koma chifukwa chakukhazikika kwa e-tariff system ikuchepesa nthawi yoti kuti munthu athe kukhala munga ngati pa boda ndi kupereka msonkho, which means ikachepedwa nthawi iji munthu chadusa msankha azikatumikira ntchito zina zimene ali nazo pa moyo wake. Malawi Revenue Authority ili mkalikiliki yokhazikisa kamakamaka kupanga adopt technology, chifukwa tikuziwa kuti technology ndi njira imodzi imene tingapite pasogolo kuti tichepese atisi nthawi imene tingapange, plusiso tipange pachizungu tingati process efficiency imene tingaike pa organization yathu kuti ifeyo titolere msonkho, plusiso tipange convince ma taxpayers kuti at least zimene tikugwira ntchito mwa ukadaulo, kuti at least opanga business apange business mwa chilungamo ndiponso motukuka mwa iwo kuti at least ipite pasogolo. Chaka chino tsikuli alikumbukira pamutu omwe ukulunjika pa nkhani ya chitetezo cha katundu, kukwanitsa kulipira msonkho mosavuta zomwe zimathandizira poyendetsa malonda komanso kupititsa patsogolo chuma. Mercy Zamawa, MBC, Blantyre. Nduna ya zachitetezo cha mdziko yatsegulira polisi ya Chisiyo yomwe ayimanga ndi ndalama za Constituency Development Fund ndera lapakati boma la Lilongwe. Polisi yomwe ayimanga ndi ndalama zokwana 45 miliyoni kwacha ithandiza kulimbana ndi mchitidwe wa upando komanso umbava omwe unachuluka kwambiri kwa zamkoto, malo omwe ndi pafupi ndi msewu wa bypass mu mzinda wa Lilongwe. Tili ndi zambiri mu ripoti la Trust Office. Polisi yomwe yangomangidwa kumeneyi yomwe ili pansi pa mfumu yayikulu Kalumba yamangidwa kuti ithandizire kuthetsa umbava komanso umbanda omwe unachuluka mderali makamaka mu msewu wa bypass mu mzinda wa Lilongwe. Phungu wa derali Robin Lowe wati chitukukochi chafika mu nthawi yake. Poti kumbuyo komuthu nditsimikizira magamoto amatsekedwa apa magendedwa ndeti maisenso pita kuyedi afiri kuti kukhale ngati apatro omabesa amakwanisa chipena zakhanga tidera kuti ateti ika office kwa tinalibe malo ndi awo akatete poti patsa malo asono nakhanga timudalitso. Wachiwiri kwa mkulu wa polisi mdziko muno Happy Mkandawire wayamikira anthu a mderali komanso phungu wa derali kamba kukhazikitsa polisi. Mkandawire komabe walangiza anthu a mderali kuti asamalire polisi. Anthu akuno ndi akumbuse kuti nyumba yabwino ngati iyi si bwino kuti siku lina tizamve kuti nyumba iji ayiwocha ayi polisi ndi yawo ndeti mafuna akhale ndi umwini. Ndipo nduna ya chitetezo cha mdziko Ezekiel Chingoma yemwe anali mlendo olemekezeka pa mwambowu walangiza anthu mderali kuti agwire limodzi ntchito ndi apolisi pothana ndi mavuto
okhuza chitetezo. Ndichakumtima kwa president athu a dziko lino Dr. Lazarus Chakwera kuti aliyense akhale otetezedwa, ndiye apa likhale ngati phunziro kwa ma MP ena. Chisiyo Police Unit ndi polisi yoyamba ku Lilongwe bypass, malo omwe poyamba amayang'aniridwa ndi Lilongwe Police Trust Office, MBC Lilongwe. Unduna wa zaumoyo wati chiwerengero cha odwala amene ali ndi HIV omwe amasiyira pa njira kumwa mankhwala chikunka chikutsika, zomwe zikusonyeza kuti dziko lino likupambana nkhondo yolimbana ndi matendawa. Wachiwiri kwa mkulu oona za matenda a HIV mu ndunawu Dr. Rabson Kachala ndiye wanena izi pamwambo umene bungwe la Malawi Network of AIDS Service Organizations Manaso limapereka njinga kwa anthu ogwira ntchito modzipereka. Kuchokera ku Lilongwe, Patrick Dambula wadza ndi ripoti. Bungwe la Malawi Network of AIDS Service Organizations Manaso komanso Civil Society Advocacy Forum akugwira ntchito imene njofuna kulimbikitsa kulimbana ndi matenda a AIDS komanso chifukwa chachikulu m'maboma asanu ndi limodzi mdziko muno omwe ndi Blantyre, Chikwawa, Tcholo, Zomba, Lilongwe, Mzimba komanso mndende zitatu za mdziko muno. Pansi pa ntchitoyi anthu odzipereka okwana 360 amagwira ntchito yolondoloza anthu amene akulandira mankhwala otalikitsa moyo a ARV komanso kugwira ntchito yolondoloza anthu amene akulandira mankhwala achifukwa chachikulu cha TB. Koma kuti ntchito ya anthu odziperekawa imakumana ndi mavuto monga mayendedwe. Pamenepa bungwe la Manaso komanso UNEDS agula njinga zokwana 60 komanso majaketi okwana 110 pofuna kuti anthu adziyenda mosavuta komanso kuti adzitha kuonekera patali akamagwira ntchito yawo. Panali pamwambo opereka zinthuzi pamene wachiwiri kwa mkulu oona za matenda a AIDS mu nduna za umoyo Dr. Rabson Kachala anafotokoza kuti chiwerengero cha anthu amene akusiyira pa njira kumwa mankhwala otalikitsa moyo a ARV tsopano chikunka chikutsikira-tsikira. Iwo anati izi zikutheka kamba ka ntchito imene Amanaso akugwira yomwe imathandiza kulondoloza anthu onse amene akumwa mankhwala. Pakadali pano mdziko muno muli anthu oposa 960,000 amene akumwa mankhwala a ARV. Panopo ndithu tikuchita bwino, amene akusiya ku mankhwalawo tikuafikira ndithu chiwerengero chikukhanga chikuchepa ndithu. Vuto linalipo lalikulu koma panopo vuto likuchepa. Komabe sitikhala chete, tikuyenera ndithu timati pa Chingerezi sustaining the gains, zimene ndithu tikuyenera kuchilimika kuti ma targets amene tinayika mu buku lathu la Health Strategic Plan komanso National Strategic Plan ya HIV up to 2027 ndi 2030 HSP zikwaniritsidwe. Mawu ake wapampando wa bungwe la Manaso Amaziko Matemba anati zipangizo zimene aperekazi zothandizira kuti anthu agwire ntchito yawo molimbikira podziwa kuti zibweretsanso zotsatira zabwino. Ife chino chinthu cha nzeru ngati bungwe kuti panopo tapereka ndithu katundu amene tikudziwa kuti athandiza kwambiri boma Malawi komanso anthu amene ali kumudziko amene afuna chithandizo cha mankhwala komanso chipatala. Polankhula m'malo mwa bungwe la National AIDS Commission Atione Chirambe anati ntchito imene Amanaso akugwira yaoneka kuti ndi yaphindu chifukwa amafikira anthu amene akhudzidwa ndi matendawa m'midzi. Community led monitoring ikuthandiza kuti zimene zikuchitika ku makliniki wathu zimene zikuchitika mu community mwathu zikhale ndithu zopambana kuti matenda wa HIV amene tikuona tikulimba mtima kuti nawa tiagonjetsa agonjedi ndithu. Ndi mmene zinthu zikukhalira pa ntchito yolimbana ndi matenda a AIDS mdziko muno zikuoneka kuti boma la Malawi likuchita bwino pa ntchito yolimbana ndi matenda a AIDS. Patrick Dambula, MBC Lilongwe. Pomaliza nganizi nayinso miti yake. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi wapempha anthu okhulupirira Mulungu kuti adzipempherera dziko lino ndi utsogoleri wake. Unduna wa maphunziro a primary ndi sekondale wapempha ophunzira kuti agwiritse bwino ntchito luso la makono artificial intelligence AI mchingerezi pamasomphenya a Malawi 2063. Ndipo unduna wa zaumoyo wati chiwerengero cha odwala amene ali ndi HIV omwe amasiyira pa njira kumwa mankhwala chikunka chikutsika.
munali ndine Mike Mlongoti ndi mzangayu Linele Mponda. Madzulo abwino.